бабалардан қалған бес қарудың бірі садақ. Садақ ату жігітті жігерлі болуға, қайратты болуға, істерді дұрыс жоспарлап, мақсатқа айқын дәл жетуге жол ашатын керемет теңдессіз өнер. Садақ атуға келіңіздер. Садақ атуды бірге қолға алайық. Бабалардан қалған бес қарудың бірі садақ. Садақ ату жігітті жігерлі болуға, қайратты болуға, істерді дұрыс жоспарлап, мақсатқа айқын дәл жетуге жол ашатын керемет теңдессіз өнер. Садақ атуға келіңіздер. Садақ атуды бірге қолға алайық.